бародарои азиз, бубинед ки бечоро дар чӣ ситуатсия ғалтидагиам. Бародаро ба хотири Аллоҳ лайк ва комментария монен. Алҳамдулиллоҳ ки зуртонам нараса. Бародарои азиз, саҳми хитона гузоштанда лайк ва комментария бигзорен. иншоаллоҳ ки дар ин савоб шумо ҳадмани дар ҳадман хушен. барое ки шумо нияти нек дорен, нияти хайр кардан дорен, зуртона мераса. алҳамдулиллоҳ ки иншоаллоҳ биизниллоҳ шумо дар ин савоб хуш ҳастен. аллоҳи меҳрубон баракат битани ин бародарое ки дар иҷа ҳузур доранд. худованд дар умр ҷойшон баракат я парвардигор падару модаршон нигоҳ доранд. анами хел бояд сарҷамона дар ҳар як ҷои мо бояд бошем. анами хел сарҷамона чӣ мушкилӣ ба сари мо меояд, анами хел сарҷамона бояд мардум дар бари мо. алҳамдулиллоҳ. аллоҳ бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародарои азиз, ҳама вақт мегӯм ки дӯст бошем, ҳама вақт мегӯм ки иттифоқ бошем, ҳама вақт мегӯм ки дар бари якдигартон бошем, ҳама вақт мегӯм ки хиёнат дар бародари мусалмонат накун, ҳама вақт мегӯм ки хиёнат дар ёру рафиқит накун. барое ки марг хабар намекуна. ҳарчанд касе ки боша набоша, марг хабарат намекуна. марг мехоҳӣ намехоҳӣ, дар мошини пиёдаи, дар лави ови, дар хонаи, дар сари ҷойнамози, дар чизе ки бошӣ набошӣ, марг меоя ҷонта мегира. бубинед ки намек чор бародаре ки дар авария дучор шудан, айни ҳол якташ гузашта шидагия. бидроен телеграма дар таҳ мемонем, бидроен бибинем ки чӣ хел сӯхтай бечора. нигоҳ кунем ки дуо кунен бародарои азиз, дуо кунен ки аллоҳи меҳрубон падару модари ира сабр бита. аллоҳ сабр бита. ҳамдардии мара қабул кунен. аллоҳи меҳрубон сабр тия и падару модара ва он бародароне ки айни ҳол дар баленса қарор доранд. худованд шифои комилшон тия. нигоҳ кунем бародарои азиз ки як ниҷа заданда уже ба чӣ ҳолатҳо меёй мезанем, ба чӣ ҳолатҳо меёй мезани. ина нигоҳ кун ки бечора кӣ мегуфшон ки дар ин фалокат меоянд мезананд. ҳеҷ кас, ягон кас. ина нигоҳ кунед ки чӣ хел омад бечора дар авария дучор шидая, она якташ гузашта шида, дигарош дар балеса ҳастанд. бародарои азиз, кадомит ки зурат мераса ба хотири Аллоҳ саҳми хита бигзор. кадомит ки зурат намераса ҳеҷ боке надора. навора паҳн кунен, дастгири якдигар бошен. худо нигаҳбонтон бошад. дигар намедонам чӣ бугум бародаро. аллоҳи меҳрубон баракату дӯстон азиз, худованд нигаҳбони ҳар як қадами шумо бошад. аввалаш парвардигор, ахираш парвардигор ба шумо ҳастед чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. дӯстони меҳрубон, имрӯз қарор дорем дар Татаристон, кадом шаҳрай? Алметский район, дар пеши балниса, дар пеши реаниматсия. инна лиллаҳ ва инна илайҳи роҷиун. бародарои меҳрубон, дина рӯзи сешанбе дар 4 бачаи хилму 4 акав додар диристараш дар мошин меоянд, ақи бия мошини калонига мезананд. хая ки ин қазои илоҳӣ аст. акай калонишо аз дунё гузашта меша. ай Тоҷикистон, ай ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ, яъне ки кӯйбеши пештара ки ҳамроҳи ин амакбачаҳош ва ҳозир иншоаллоҳ бо баътарак мерам навор мекунам, аз уҷа диристар мебинем. аки як гапту мегӯм, чӣ бобои лангари, чӣ ман, ҳарчи ҳаст ба хотири худо мекунем. бобои лангари бо аздим я мирдаи дига буд, мо омадем иншоаллоҳ айхили Москва. ина раиси диаспораи тоҷико ки дар ҳамин шаҳри Татаристон, яъне ки акай марҳабат, раҳмат бар падар модарату барои хизматоту. ман бисёр шенидам аю бародаро то иҷа омадана. ина қадиш во хурдем акаҷон яс хам ба шумо кун дар мардуми тоҷик ва дар иншоаллоҳ мо суҳбат мекунем. бародар азиз, чӣ сухан мекунам, ин тақдир будаст ки чӣ мекунам барои Аллоҳ мекунам. дуруд шед, ман хати бародаро ҳастам, амакҳошон дар хизмат ҳастем. шумо ҳам чени лозимӣ ҷамъ кардем, мондем, иншоаллоҳ бо дар хизмат ҳастем. ана баъд раҳмат посоли Москва ҳам телефон кардам, консули генерали Шарифа телефон кард, вазорати меҳнат телефон кард. ана 3-4 боши телефон дора ки чӣ хизмат бошад, марҳамат пагоҳ самоҷотчо ҳаст, хай нароид. ин тақдир аст. худованд хеле рӯзо дар ин ҷо хай акунде ки беҳад як оила 4 бародар да хай субҳаналлоҳ. ина мизоги Аллоҳ буд. хуб акаҷону шумо ягон чӣ мақсад, мо мақсади видео ҳамин буд ки ҳар як қадамаш фақат як тамаи даҳакишон зану гудак надорад. дурст фаҳмидам, аз салниш 3-4 гудаки доранд. худо раҳмати якай қурбонали шинидам
و خدا رحمت و مغفرتش کنه که یعنی دوستان عزیز یک چه فراموش نکنید ما ویدیوهای سوختگی یا در یوتیوب مونده نمیتونیم فقط تلگرام در اکای ویدیو میمونم بدروی اساسی ویدیو را اکای تلگرام بمونه چی در کانال اکای بابا لنگری باشه چی در موضوع ویدیو در چی میاد در کانال میان خواهش میکنم کارت کدوم تا اکا کارت اکا میاد رقمای می اکا میاد خواهش میکنم این مردک عذاب داره با خواست خدا یعنی که خواهش میکنم وقت قیمت یا نگیره هر چیزی هست به خاطر الله کارت خچونه رقمای خچونه 1 روبل 10 روبل جمع میشه یک بار آیا خوجگی که تو جای اکم نقل کرد خوجگی فقیرانه کم بغلانه که برادر همه وقت 5 وقت نماز همه وقت بچه‌های مسلمان خیلی پروردگار خودش وعده داده که اگر کسی که در غریبی در راه خدا باشه نماز خوان باشه اگر 3 وقت 5 وقت نمازش مقصد بجا بیاره و چی بگم مسلمانی حقیقی باشه ان شاء الله درجه شهید میبره ان شاء الله باور دارم برادر گذشتگی چی میگن درجه شهید بردگی شخصش که مقصد اونجا 80 90% بگیم سوختگی خاک آیش دست پروردگار است خداوند اگر زنده و سالم باشه عمرش دراز گذشته شود خداوند چی میگن عاقبتش قیامتش آباد بگردونه و برادرایی که با دیگراش ده تایگه هستن شفای کامل به خاطر الله به خاطر فرزندکای ما سون جمع کردیم شدیم رای کردن برادران خیلی خیلیشون جمع کردن کارت‌های خودشونن اکجونای ای مردمی هستن که شما این یعنی خیش نوارش تمام خدمت گام میزنیم برادر زاره هم باشه دستگیری کنه که امروز ما در همه خیلی وضعیت بیزیر غلطیدیم زاره هم باشه دستگیری کنه ما از زمین تا آسمان اشمه می‌نداریم برادر خداوند صبر بده به اهل بیتش و خیش توارش دوستان عزیز بعد نوار آزمان میرم بچه‌ها در جای دیگه کمتر و برتای افتاد سنگ بدجو بچه‌ها جمعیت نوارا که جو جمع کنم بدرید ویدیوهای اساسی در تلگرام پارتی به خاطر الله یک ایده جمع کنه خدمت که میتونید تو اخدا خدشون باشه خداوند همه ما را صبر جمیل بده رحمت برای همه مسلمانان برای سربلندی برادرانی چی میگن تاجیکی همه وقت یک دستی هم شوه فر نداره که جوگی محل گرایی در کن است ما همه مسلمانیم بعدی تاجیکی باید تاجیکستان ما در حق جون پاتون ان شاء الله بعدتر تماشا کنید ویدیو را خدا نگهدار السلام علیکم خب دوستان عزیز یا بارگاه سلام علیکم این دیم نوار ما تا شده پیش بالنیسا بود دیمش خاطر برادرایی که از تمامی همین گوشه و کناری همین ناحیه تتارستان جمع گیر شدن اومدن از بازار خلاصه از اینکه الحمدلله سرجمن باز یک کار گفتم با یا بارگاه میگم اگر اینجا یک مرده میشید یک تا اگر کسلی میباشید یک تا سوختگی میشید همین 1000 روبل هر کدوم شد 2000 جمع میکردیم بس بود اینجا 4 تا سوختگی یک تا مایید ما به خاطر خدا از خودی مسکو خیسی اومده میخوایم که همین یک سوم دو سوم شوا برای هر یک کدوم 3 4 گودکی داره با خوجگیش با اهل بیتش با هم کویبش یعنی نوحیه عبدالرحمن جمعه جمع شد تا خوجی یگون سخن کردن مردم ترکیه است سخن کردن هم گبزن اوز میره با اونجا ان شاء الله سلام علیکم برادران این مصیبت خیلی امروز در سر ما شده است خداوند نگهبان شاه دیگه این روزی که دیگه روز خداوند هیچ که ما مسلمانان را نشانت یا پروردگار گذشته شه جاش جنت کنه و مجبور پروردگار شفاش بده پدر مادرش و خدای مهربان صبر طاقت نصیب روزی بده مولدا که خیر هر کس در غریبی همون میفهمیم همدیگری ما چه که زوم میرسه حدیث میآید برای کمم که باشه برای یگان بهبودی فرزنداش و یگان خدمتی کردن در خود رخش ان شاء الله پروردگار همون نگهبان شاه خداوند به صبر طاقت میده آمین رحمت برای همتون برادرها از چیز ترسید گفتی که برای سرجمی تو از رئیس دیاس برات گفت که چقدر سرجم از سر شدم جه رحمت کنه پدر مادر تو برادرها خواهش میکنم ویدیو را پاک کنه 1 روبل 2 روبل فرق نداره کسی نمیتونه در حق گذشتگان دعا کنه تا این برادرها که قدمش که بیمار شفای کامل قدمش گذشته پروردگار جنت الفردوس نصیب کردن صبر با اهل بیت و اکاش ان شاء الله کارتای خچونان رقم خچونان التماس به هدا زنگ نزنی بتونه کمک کنی و یا همدردی کنی دعا کنی السلام علیکم رحمت اکا جانو سلامت باشید